Deputadu sira lamenta ho aktu manifestante sira ne'ebé tuda rahun karreta iha Parlamentu Nasionál. Estudante, sosiedade sivíl no negosiante sira segunda ne'e hala'o manifestasaun iha resintu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nia oin, hodi kontra desizaun Parlamentu Nasionál nian kona-ba sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira, no ezije Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no halakon regalias deputadu sira-nian. Iha manifestasaun ne'e, manifestante balun tuda Parlamentu Nasionál hodi harahun karreta rua. Entre karreta rua ne'ebé rahun ne'e, ida reprezentante Uniaun Europeia iha Timor-Leste nian, no ida seluk PNTL nian. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál lamenta tebes ho aktu manifestante sira-nian ne'e, no konsidera uza sala liberdade de espresaun. Ita lamenta situasaun sira hanesan ne'e, porque manifestasaun ne'e liberdade espresaun, liberdade de opiniaun, sidadaun ida iha direitu. Ne'e ita rekoñese. I Fretilin sempre la kontra, nunka kontra liberdade sidadaun nian. Maibé kuandu ita espresa ita-nia hanoin, liberdade ne'e ita tenke uza la'ós para atu estraga sasán, ka muito menos atu ataka ka atu hakanek ema ruma ka ou deputadu. Prontu, mas ne'e esesu husi asaun ida, ita hein ba orsida buat hotu la'o tuir prosesu legál nian. Prosesu sira-ne'e la'o. Ami la iha buat ruma atu komentáriu kona-ba ida-ne'e. Aleinde karreta rua, manifestante na'in-tolu mós tenke evakua ba Ospitál Nasionál hodi halo tratamentu tanba hetan kanek. Tuir informasaun, manifestante sira mós tuda rahun karreta deputadu sira-nian rua, maibé seidauk konfirmadu. Orsamentu sosa karreta foun 65 ba deputadu sira hamutuk tokon haat resin, no osan ne'e aprovadu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Ho asaun manifestasaun ne'e, bankada governu iha Parlamentu Nasionál deside hapara sosa karreta foun ne'e, maibé tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi bankada opozisaun, karreta hirak ne'e iha ona dalan. Ekipa kobertura GMN.